To kachiningri alamthe ke lapuson helo jo. Dak Ingchinlangso Ingti arong, Master Abraham Ingti ahem me chopidetlo. Lasi kadokave kachinghon korte ingjir lapen kethe keding atum, lapen media atum, lapen political party tin, lapen organization kadokave atum sitame ladak nanglang-ik tha, lake dak Ingchinlangso Ingti arong, la PO ke dak Am Tereng lo, lapen PS Baithalangso. Lasi nanglitum la, nelitum non tongsekot pen ladak kapachini pen puthot nanglitum sitame nanghumri-ik tha, alanglitum aphan ingjinso memelo, alanglitum sitame keso kachelang amen pen Diphu an damjoi. Lasi alanglitum abang ave aphi lapuson akesung kephonang abang ke ning duk memelo. Lasi dak nelitum rong pen sitame asap kahelo chet apot ajoksi nelitum tame thekdunde. Hala me kecho kejutpo ansi nelitum ta thekdun longronglo. Lasi kadokave neli kachiningri abang ke nanglitum kanghon pen media atum do-an lapen ke political atum lapen det keja atum sitame dak nanglang pen alanglitum aphan akerap kapajirji aphansi neli chiningrilo. Lasi pini jo labangso ahem me kecho ingjinso meme, ladak kalokson tangka poisa lapen ke kadokave alanglitum kachobirti sok sang pe ari pen danglok kenangji ason an ame mesi chopidetlo. Lasi neli nanglitum aphan chiningri patikrimlo. Please pen kanghon pen labangso akesung along nanglitum tame nangcherapdun tha.